Iya, pada video kali ini saya mau unboxing towel tali Sparko yang saya beli dari Lazada seharga 37.000. Nah, silahkan dilihat, ini seperti ini kemasannya, nomor kode. Oke, langsung aja kita buka. Ya, ini ya, kemasannya cukup rapi, dibungkus dengan plastik bening rapat, jadi nggak mungkin terkena air. Langsung aja kita buka seperti apa materialnya. Di sini kita dapatkan satu towel tali cukup tebal bermerek Sparko. Saya pilih merek Sparko. Dari ini besinya cukup tebal, aman, jadi nggak mungkin patah, dan talinya juga sama kayak tali itu sabuk pengaman. Tali ini ketebalannya segini, berapa senti kira-kira nggak tahu lah, tapi ini tebal, jadi aman kayaknya teman-teman. Dan di bungkusnya tadi ada satu set baut, nggak tahu buat berapa ini ya, 16 kali apa ya, baut sama mur buat ntar dipasangin pengait di mobil. Rencananya saya sih mau tak pasang di depan sebelah kanan, ntar saya baut sana ya. Oke, sekian video kali ini teman-teman, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.